Yo, ithi Excel yakhala uthi ufuna usmash uthi uxoza ibhutshe nendesha ndibheje nobheje nawo no cash mara kwesimoko zamblessa ngesex namshaya ngosizering omnye ubhisi basmash uzoniphina nini makancane ngizokuphela ujikele mina I'm here with Smash Mateza Boy. You are live on Keep Climbing podcast. awe Who inspired you to rap? mamela ne uzokothuka xa noxela into yobana ne and-inspiration umuntu like and-inspiratianga ngumntu orephayo mna ndiqala like umamela R&B kuze ibe ndiyarepha Yaphesheya okanye lapha? phesheya Asha mamela uAsha mna Okay. so yaqala hlobo ke uAsha fika lifishe lilweni elahlobo so ndimane ndiripe away so yaqala kanje Okay. Yeah. So now akoma okay, ma uyibethe because uyibetha ngeSixhosa lewe. incane umxhosa so I have to bandibethe isixhosa Dango. Okay. Umbuzo wesibini, there's a thing called beef. so And the beef is aliwe ezinjenge diss track. awe